Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab nej sawv daws los koom kuv Mis Muas 3D Animation los yog 3D dab neeg Hmoob. Kuv yuav los qhia kuv ib co tsiaj kuv npaj tau yuav muab coj los ua dab neeg rau peb tau saib lawm yav tom ntej, es kuv tso rau peb tau saib hais tias muaj dab tsi thiab dab tsi, tsis tas li ntawd tseem tshuav ntau yam ntxiv thiab, los peb saib ua ke. Ntawm no kuv ib tug aub ua ntxiv lub tshaj plaws, tiam sis mas kuv me ntsis tub nkeeg na. Nyob rau hauv ntiaj teb no, yuav tsis muaj yam tsiaj twg yuav muaj peev xwm npaum li kuv tus tsov dawb ntawm no li lawm. Neb ob tug ntawm ko tsis txhob txawj txawj dag, yog neb xav paub los sim kom yeej kuv tus tsov dawb ntawm no tso. Koj tus tsov ntawm ko yeej tsis muaj peev xwm npaum li kuv tus nees ntawm no li lawm. Koj lub pob tsaig ntawm ko yeej tsis txaus kuv tus ntawm no tuam kiag li. Ntawm no kuv yog ib tug me nyuam dab ntxaug, nej puas paub na? Tsov thiab dab tej ntawd kuv yeej tsis ntshai li. Kuv yog ib tug keej tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no. Oi, oi, leej twg ne? Ua cas kuv ceeb tag li? Oi, mob duav loj li, ua rau kuv ceeb kuv lub duav qi lawm os. Oi, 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 ua cas lawm no? Ua cas lawm? Ua cas tsis zoo li ua rau kuv li no lawm? Pab, pab, oi, ua mob dhau. Tus dab tsi ne? Koj ntshai dab tsi na? Ub, tsis tas ntshai li os. Cuag hlob xwb na. Los hauv no, los hauv no. Los ntawm no kuv tus no mam li pab koj. Yeah! Neb cov ntsej muag koj cas ua toog ntse luaj li. Kuv sim los muab neb xyuas soj. Tau ntev hnub no lawm kuv tsis tau noj nqaij li, tshaib plab kawg li lawm. Tuag kiag. Yawg tsov ntxhuav dawb, tos kuv thiab, wb mam ob leeg mus muab cov niag ntsej muag ntawd xyuas kom tsaus plab npo soj. Ua cas cua yuav tuaj txias zias xwb os? Kho siab luaj no sim muab ko tw los kov seb. Ua cas yuav mus cua hlob thiab yuav mus laj siab tag npaum no li? Ua cas ntev tag npaum li no, kuv tus nkauj zaj no mam li tau tawm tuaj mus ua si. Cas yuav kho siab luaj li, cia kuv sim seev suab hais ib zaj kwv txhiaj seb. Nij Yam, ub, haus dej os. Nyob haus dej no ntshe tsis zoo hais kwv txhiaj pob, ua cas ua rau kuv lub qa puas lawm, ntshe kuv tawm mus lawm saum nruab nqhuab, kuv mam li mus hais ib zaj kwv txhiaj nraud thiaj li kho siab ho. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Xiab Vaj. Kuv yuav los muab kuv tus kheej ua 3D ua ob peb leeg rau peb sawv daws tau saib. Yog li ntawd nej sim saib seb os. Thee thee thee, laib lawm lauj, zoo nkauj tiag tiag li os. Nej saib kuv puas zoo nkauj thiab? Sab laug, sab xis, sab laug sab xis, tsa tes, tsa kiv kiv, qoj mus qoj los, ub, zoo tiag tiag li os. Tiau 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 tiau. Tus no thiab, nej hais puas zoo nkauj thiab? Kuv lub cev mas zoo tiag tiag li os, teeb tim tshaj plaws li tiag. Os, kim taub hau tag li os, qoj ko taw lawm xwb, tsa tes, tsa taw. Kuv yog tus tswv ntawm tshooj YouTube Yias Vaj Channel. Hnub no kuv los teb nej cov ntawv comment rau kuv hais tias puas yog kuv mus nyiag tus tij laug Mis Muas cov video 3D coj los tso rau hauv kuv tshooj YouTube. Kuv xav qhia rau nej paub hais tias cov video 3D ntawd nws kuv ua los ntawm kuv tus kheej, ho hais txog ntawm tus tij laug Mis Muas, nws yog kuv tus yawm yij, ho kuv yog nws tus dab laug. Kuv tuaj nrog nws nyob, nws yog tus qhia kuv ua cov 3D ntawd. Hais txog li ntawm kuv cov thiab kuv tus yawm yij cov, nws muaj qee yam sib txawv. Kuv cov nws ua raws li peb Hmoob dab neeg muaj nrog dab nrog tsov, nrog me nas me noog. Hais txog ntawm kuv tus yawm yij cov, nws yuav muaj ntau tsav ntau yam rau peb saib ua kev kawm. Ua tsaug, thov nej sawv daws pab mus txhawb nqa wb yawm yij dab ntawm no thiab.